Минхъӕлӕсы хоры зардӕй байгом адӕмон зарды фестиваль «Добровидение» ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ уыдысты ирон зарды паддзахадон хор дӕр. Фестивалы хайад райсыны тыххӕй хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд президент Гаглойты Аланы номыл. Выезжал старший состав хоров в количестве 18, 18 человек вместе с руководителем. Ну, в принципе, я тоже выступал. И хотелось бы поблагодарить нашего президента Гаглоева Алана Эдуардовича, руководителя администрации президента Маргиева Алана Таймуразовича и, конечно же, министра культуры Дзагоеву Раду Филипповну. Благодаря их поддержке и финансовой поддержке наша поездка состоялась. Ӕртӕ боны хоры солисттӕ Санкт-Петербурджы цалдӕр эстрадон фӕзуаты хӕс кодтой адӕмон зарджытӕ. В первый день мы выступили на пяти концертных площадках. Из них два выступления были незапланированные. Наши основные выступления в первый день – это открытие фестиваля на площади Петропавловской крепости, это съемки телепередачи «Играй гармонь». И в завершении первого фестивального дня мы выступили в Государственной капелле, в Государственной академической капелле. Второй фестивальный день был полностью посвящен гала-концерту. Там прозвучали совместные хоры, три произведения, и выступили с произведением нашего великого поэта Коста Хетагурова «Кубада». Зарды ӕцӕг марафоны хайад истой Уӕрӕсейы 150-ӕй фылдӕр регионы, афтӕ ма Китай, Инди ӕмӕ Белоруссийы минӕвӕрттӕ. Фестивалы фыццаг бон зарӕггӕнджытӕ сӕ курдиат ӕвдыстой Петропавловскы фидары. Наш коллектив относительно молодой коллектив, поэтому в связи с этим, наверное, мы на такие серьезные площадки еще не выходили. Более того, мы дальше, чем Грозный, в ближайшие там за последние 10-15 лет не выезжали никогда. Я думаю, это большой опыт как для артистов, так и прекрасная возможность для нас, осетин, представлять для такой широкой публики свою культуру и максимально распространять свою культуру. Фестивалы организатортӕ ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ хӕст сты иу хъуыдыйыл, цӕмӕй бахъахъхъӕной ӕмӕ дунейӕн равдисой сӕ бӕстӕты аивад. Фестивалы фӕрцы уыдонӕн сӕ зӕрды ис иууыл курдиатджындӕр артистты стыр сценӕмӕ ракӕнын ӕмӕ сӕ сӕйраг федералон каналты ӕвдисын. Данное событие попозже будет показываться по трем федеральным каналам. Это первый «Россия-1», «Жар-птица» и канал «Культура». А также около 80 федеральных каналах будут показывать. Добровидение у гом фестиваль ӕмӕ дзы хайад райсын йӕ бон у алы музыкантӕн, стӕй алкӕцы сфӕлдыстадон коллективӕн дӕр. Азӕй-азмӕ фестивалы хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр, уӕрӕхдӕр кӕны хайадисӕг бӕстӕты географи дӕр. Плитьяна Коцтрауль, информацион рауагъдабон.